Nɛr malä wëë kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ, cäŋ 6 kɛ pay 6, ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn in tuɔk rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ala power struggle cɛ tuɔk rɛy wec kä South Sudan kam kua̱ri da̱ŋ rɛw, Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar. Cia cuɔ̱cä da̱a̱n cuc kɛ na gua̱a̱th ɛmɛ cia jɛ nɛn. Mɛn banɛ liŋ kɛ nhiam mi politician ti kɛn kɛ tɛ̈rɛ kärɔ̱diɛn kiɛ nyiny kɛ kärɔ̱diɛn, nɛy ti kɔn in la cuc kɛ ŋa̱ni kɛ nɛy tin kɔn ti la civilian, innocent civilian. Kɛ jɛn lɛr ɛmɛ banɛ mɛn da̱a̱n a tuɔɔk banɛ jɛ liŋ ta̱a̱ da̱a̱n a cuc na kɛ jɛ kɛ kui̱ ko̱r kɔn in tuɔɔk kam kua̱ri tin kɔn tin tɛ̈r kɛ jɛn ɣöö ɛŋa mi diaak kuäär, banɛ jɛ liŋ kɛ jɛ lɛr ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee ka cup guänh kɔn diaal in kɔn ti kɔn thi̱n. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kä Western Equatoria kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF ala kum Kiir Mayardit. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ joc rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi ala nɛy ti kɔn ti la civilian ni kiɛ ji̱ wec. Cia nɛn ɛn täämɛ mi nyieny nɛy ti mɔ la politician ni thilɛ mi la ka jek la wi̱i̱ a jek nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec. Ca nɛy ti ki̱ni ca kɛ joc rɛy ko̱ri tɔ̱tɔ̱, ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kä Western Equatoria kɛn kɔn jiɛɛn kɛn kɔn wä kä Upper Nile kɛnɛ Jonglei State kɛ rik tin kɔn ca rɔ la̱r thi̱n. Nɛy ti kɔn la cuc ni ciaŋ kɛ kɛn civilian ni, nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec. Puɔr bɛɛl, puɔr ka̱a̱ni, nɛy tin kɔn tin thil ɣöö ŋut tuɔɔkɔ kui̱c kɛn ti kɔn a la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Riɛk di̱t jɛn ɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn tekɛ riɛk ɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti ko target, ko target ni Nuääri kɛnɛ ji̱ Equatoria. Nɛy ti kɔn a näk kɛ Nuääri, nɛy ti kɔn a näk kɛ ji̱ Equatoria. Jɛn use nɛy tin kɔn tin la do̱r tin kɔn ŋäc ɛn ɣöö ca jɛ nhɔk. Jɛn bä use Nuäär politician ni bä ɛn ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ näk. Ce̱tkɛ mɛn use ji̱ Equatoria bä kɛ ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ näk. Kiir Mayardit cɛ fail rɛy kuäärädɛ, cɛ lɛ ŋot ala kuäär duundɛ ɣöö rɔm ni rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ kɛ thiëër. Kiir Mayardit la ja̱ la̱th ɛ gua̱thdan cɛ liŋ ɛn ɣöö ca dec ni kɛ ca kɛ joc ala SSPDF. Ŋäc kɔnɛ raan mi go̱o̱r ɣöö bɛ lua̱ŋ bɛ jiɛɛn kä jɛ la dualɛ lo̱ŋ la ja̱ kɛmɛ an la ja̱ go̱o̱rɛ ni gua̱a̱th ɛmɔ mi dɛr nɛy tɔ̱ dɛr kɛ jek thi̱n dɛr kɛ näk kɛ ɣöö bɛ kulɛ lɔ duɔth kä ruadɛ la ti diaal kɔn tekɛ jɛ kɛɛliw, lua̱ŋdɛ kɛɛliw, powerɛ kɛɛliw bɛ jɛ thop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛ nɛn yɛn Kiir Mayardit ɛn täämɛ bä kɛ dhɔr Nuääri kɛn counties ni Nuääri diaal bä kɛ kɛ. Kiir Mayardit ca niɛn ɛ kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dɛ kɛɛliw ciaŋdan tekɛ jɛ cɛ näk nath cɛ jɛ ŋic. Derɛ ni guic ɛn ɣöö jɛn ci jɛ näk na duundɛ ɣöö kuäär kɛɛliw jɛ ramdan la rik diaal a ka la̱th kɛ wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ buɔ̱m tëëkɛ lua̱ŋ mi derɛ kɛp ni rik tɔ̱tɔ̱ derɛ kɛ luäŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö kɛ lo̱kdɛ kɛ jɛ kɛnɛ daar kä ɣöö nhɔk ɣöö bɛ la kuäär jɛn guiɛn ɛmɛn täämɛ cuc na. Cuɔ̱cä mëë cɛ bi thuɔ̱k kä ruaadɛ kä do̱r Nuääri kiɛ ji̱ Equatoria. Bɛ wä ben ni kä nɛɛkɛ run diaal cikɛ kɛɛl Nuääri. Derɛ bɛc walɛ kä kɔn, derɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ kä kɔn, dee buɔth kɔn näk ɛn walɛ, dhɔran dee jɛ däk ɛ walɛ. Duundɛ ɣöö run kui̱c kɔn mɛn da̱a̱n bi rɔɔdɛ wä nyan nyɔk. La ran lät ciɛ cɛ leny kä kɛn leny la guic ɛn ɣöö ji̱n ti gua̱a̱th mi gɔaa kä ci ti gua̱a̱th mi gɔaa. Wa ram mi näki kiɛ lät i̱ jiäk cɛ kɛn ɛ thil ɣöö bɛ ji̱ go̱ri run näk Nuääri nɛmɛ ciɛ luaar. Gua̱a̱th ya ŋot nhiamni Kiir Mayardit bɛ jɔɔn ɛn ɣöö jiäkä. Jɛn lar kɛn ɣöö mi ti gua̱a̱th gɔaa la lät i̱ ciɛ thil mi jiäk mi dee ben kä la lät i̱ ciɛ thil riɛk mi dee ben kä jɛn ta̱a̱dɛ. Duundɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath tin kɔn ɛ kui̱c kɛ ŋɔak kä la cär ɛnɔ. Ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛnɛ mi ta̱a̱ gua̱a̱th mi gɔaa kɛnɛ tɔ̱ tekɛ gua̱a̱th mi jiäk. Run bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n bi lɛ wä gua̱a̱th mi jiäk bi ram mɔ bɛ lɛ ben gua̱a̱th mi gɔaa. Ɛ cieŋ jiäk tin kɔn tekɛ ji̱. Kiir Mayardit cɛ cieŋ ni jiäk cɛ kɛ nyuɔth ɛlɔ̱ŋ, cɛ gaat Nuääri cɛ kɛ thuk. Cɛ diɛn ni Nuääri cɛ kɛ thuk. Cɛ man ni Nuääri cɛ kɛ thuk. Cɛ wä ni kɛ mac ɛ kɛ mɛ mun Nuääri. Bokɛ naath ni kɛ chemical i̱. Ci kɔn ɛ diaal ti canɛ kɛ nɛn. Thil mi la ji̱ di̱t mi dee lar kɔn ɣöö nɛmɛ kɛn ɛ tuɔɔk. Ja̱ŋ mi nhiam mi cɛ la nhiam cɛ gui̱ni jɛn ɣöö bɛ kɔn kɔk. Nuääri thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba kɔn kɔk ɛ yio̱w. Nuääri thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn ba rɔ̱dan riet rɔ̱dan. Ŋäc kɔn mi naan ɛ tuɔɔk ɛ täämɛ. Ti kɔn kɛ Nuäär wäw. Nɛy tin kɔn ɛ a jur kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ guic jɔ̱ɔ̱r, bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi raan bɛ tekɛ yio̱w. Yɛn ku la nɛy ti kɔn ti la na̱a̱ŋ naath kɛ ɣöö ba näk raan dɔ̱ŋ dee moc kɛ yio̱w ba jiök ɛn ɣöö ji̱n wä näk ŋak. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ use Kiir Mayardit. Yɛn ɛ ŋa̱cni gua̱a̱n ɣöö mi ko kɔk ni nɛy tin kɔn ti la ji̱ Uganda dee ben dhal nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ŋuɛ̈ni diaal a ti, ŋuɛ̈ni Nuääri, ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ni, ŋuɛ̈ni ji̱ Equatoria. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bakɛ mal kɔk ɛ yio̱w. Ɛn ni dhɔɔl Nuääri kɔn tin te thaar cieŋ kɛn nɛy kɔn ya dee mi kɔk ɛ yio̱w. But mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ jɔw ba ji̱ dhil kɔk kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ti kɛ kui̱du mi luäŋi. Lakin Mayardit ɛn ni mɔ derɛ luäŋ kɛ län mɔ derɛ Nuääri derɛ kɛ yar kɛ jɛ derɛ lua̱ŋdiɛn derɛ jɛ woc kɛ jɛ. Bɛ jɛ dhil la̱t. Ɔ cäŋ bɛ kuakɛ diaal bä bɛ kɛ thuk. Nɛn mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ kä Gogrial kɛnɛ Tonj ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ca state of emergency ca jɛ la̱th thi̱n. Ɛŋu mi lɛl ɛmɔ Kiir? Kiir lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö bi ja̱a̱ŋ ɛ bikɛ lo̱ŋ ɣöt kɛ mi li̱w kɛ. Ku gaat Nuääri gua̱a̱th ɛmɛ kukɛ la näk kä Fangak, näk kɛ kä Nasir. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ lät Kiir Mayardit. Cɛ go̱r ɛn ɣöö dee power lua̱ŋ derɛ jiɛn kɛ. Banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö wut ɛ cual kɛ mɛ Kiir Mayardit cɛ thil lua̱ŋ. Naath cuckɛ, cucdan cuckɛ kɛ bëë kä kɛ. Dee kɔn lar ben ɣöö nɛnɛ mi yieen ramdan ɛn la kuäär SPLA-IO kä bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ go̱r ni ɣöö bɛ kɛ näk kɔn tɛm mi guic kɔn mi da̱a̱n a tuɔɔk. Ri̱w nɛn ŋuan la kɛn wee to kumɛ SPLA-IO thilɛ mi lät kɛnɛ. But kɛn nɛy ti kɔn nakä kɔn kɛ kui̱diɛn. Nakä kɔn kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri. Kɛ Nuääri pany ala cuŋkɛ ala Nuääri. Pa̱a̱t bëë raar kä Nuääri. Ɛ mi nyuuthni kɔn ɣöö gua̱a̱th ëëdan ca kɔn näk kɛ ruɔ̱n 2003. Ci mi dee kɔn bi cɔɔr kɛ jɛ walɛ. Ɔ bi kɔn dan go̱r buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn te ti kɔn thi̱n. Ku kɔn kumɛ SPLA-IO kɔn lɛ lat jɔɔr. Kumɛ ci kɔn li̱w thi̱n. Kɛn buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn kɔn kɔn ti nɛn yɛn kɛ kɛn kɛ symbol ni kɛn thilɛ mi lot kɛnɛ. Ala kumɛ mɛn dual Kiir Mayardit kɛ jɛ ɛ kumɛ Dak Riek Machar. Ji̱n mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi wä kä buɔ̱ndɔdiɛn ɛ kumɛ Dak Riek Machar lɛlɛ kɔn boy bi kulɛ wä kɛ guiɛ jɛn ɣöö cäŋdan wä kumɛ Dak Riek Machar wëë wä thuuk thil ram ti thi̱n kɔn diaal banɛ nyuur kɛ tha̱a̱ŋ raan kɔn diaal. Ba kɔn cu cäŋ ala kuany lar yɛ thuɔ̱k. Aŋa mi ŋɛɛth in tämɛ rɛy nɛn diaal kɔn ti la Nuääri ti la siasin tin guic kɛn ɣöö dee a kua̱r a kuɛɛrdiɛn tämɛ kɛn kɔn betray ɔ kɛn kɔn lat jiäk ɔ kɛn Nuääri jakä ɣöö bakɛ näk ɔnɛ kua̱r diaal tɔ̱ cikɛ kɔn betray. Jɛn mi nɛn yɛn a pal kɛ kɔn ɣöö nakä kɔn a kuɛɛrdiɛn ci Kiir Mayardit mi jiök ɛn ɣöö ji̱n mi lätdi mɔ mi jiäk kɛlɛ jɛn ni mëë kuan a näk kä Nasir nakä na kä Ulaŋ thilɛ kuɛɛr mi ci ni riɛt. Kua̱r diaal kɔn tekɛ rɛy wec kä Juba kɛn kɛ riɛt thil ram ci riɛt cäŋ a kɛl. Ala kɔn ca kɔn pɛl la wakä kɔn nɛy Riek Machar. Yes kɛ kɔn nɛy Riek Machar kɛ Riek Machar ɛ Nuäär ŋu mi dee kɛn in a cuŋ kɛ jɛ kɛ Nuäär nɛy kɔ̱kiɛn kɔn ci rɔ loc la ja̱a̱ŋ. Ɛ mi ba kɔn näk kɛ Riek Machar ɛ Nuäär gur kɔn ɛ ɛn dee ŋuɛ̈ni lia̱a̱dan kɛ dee kɔn ram mi mɔ mi ci kɔn lat ɛ jiäk mi cuŋ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ cuŋ kɛl kɛ gua̱n tɛɛran dee ŋuɛ̈ni dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Riek Machar dan mi la Nuäär kɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ram mi nɛɛkdan banɛ kɛ luth kɛ näk kɛn kɔn banɛ kɛ luth kɛ kɛn moc kɛn kɔn mi cam kɔn kä cieŋ kɛn kɔn ɛ jiäk bɛ dee tuɔɔk ɛn ɔmɔ. Nuääri bɛ jɛ dup tin gɔw tin kɔn dee wek kɛ yɛ ɛn bia tekɛ mal.